Maske governu iha programa pensaun ba idozu no invalidez, maibé iha suku Dare iha inan-feton ida ne'ebé sofre defisiénsia psikososiál durante tinan 10 ona seidauk asesu ba pensaun invalidez ne'e. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Moras psikososiál la'ós frakeza no la'ós buat ida ne'ebé bele halo ema hotu lakon direitu sira-nian. Ema sira-ne'e hanesan ita hotu mós, iha direitu atu moris di'ak, hetan tratamentu no hetan apoiu husi Estadu no sosiedade. Hanesan mós ho inan Izénia ne'ebé moras psikososiál durante tinan 10 ona, maibé to'o ohin loron seidauk hetan osan ka apoiu husi autoridade lokál no governu. Durante tempu naruk ne'e, inan Izénia hasoru susar barak, la'ós de'it ba nia an, maibé mós ba nia família. Maske nune'e nia kontinua moris ho luta no pasiénsia. Ema hotu ne'ebé moris iha mundu ida-ne'e hakarak moris di'ak no saudavel, maibé dala barak destinu lori ema ba realidade ida ne'ebé la tuir buat ne'ebé sira mehi. Dala barak realidade moris hanorin ema atu sobrevive liuhusi sira-nia luta loroloron nian. Moris iha uma ki'ikoan ida ho medida por volta de 4 vezes 6 metru kuadradu, iha aldeia Lelaos, suku Dare, ho kondisaun ne'ebé ladún favoravel. Família ne'ebé kompostu husi aman, inan no oan na'in-ualu, loroloron tenke hasoru situasaun difisil iha barraka refere. Tia Izénia iha oan na'in-ualu, kompostu husi mane na'in-haat no feto na'in-haat. Entre sira, na'in-rua mak daudaun ne'e hala'o hela estudu iha ensinu báziku no sekundáriu, no balun la kontinua sira-nia estudu tanba kondisaun moras. Inan-feto ne'e sofre defisiénsia psikososiál dezde tinan 2016, to'o oras ne'e ladauk rekupera totalmente. Daudaun ne'e tia Izénia nia kondisaun di'ak uitoan kompara tinan sira liubá. Nune'e nia bele halo atividade balun uma nian, maibé seidauk rekupera totalmente, tanba iha tempu balun moras refere bele mosu fila fali de'it. Família la lori ba ospitál, maibé deside halo tratamentu ho ai-moruk tradisionál de'it, tanba ligadu ho kestaun balun ne'ebé lakohi fó sai. Moris ho kondisaun ekonomia la sufisiente, dezempregadu, la iha kbiit natoon hodi tutan moris ne'e. Ko'a-tua hodi fa'an sai hanesan únika fonte rendimentu ba família ida-ne'e. Maibé la garantida tanba dala ruma ema la sosa tua loroloron. Moras kleur ona. Ida-ne'e ha'u mós labele hatene dehan moras hanesan ne'e supaya hanesan tiba-tiba mak mosu de'it, depois mak to'o hela agora. Hanesan buka ema kurativu, kurativu, maibé nia seidauk hakmatek didi'ak. Moras kleur ona. Tinan 10 ona. Sin. Ha'u hanesan ema ko'a-tua, halo to'os, bele bá badaen, ne'ebé ha'u mak hanesan ne'e. Ida-ne'e vez em quando, kuandu iha ou la iha. Hanesan halo to'os ne'e halo para han de'it. Ne'e halo para han de'it, la'ós halo ba fa'an lae. Hanesan fa'an ne'e mak ko'a-tua sira-ne'e. Nia konforme kada vez loron rua tolu mak foin hetan osan. Se lae loron ida rua mak foin hetan osan. Hanesan ne'e de'it. Iya, ita ema kadang ita triste, kadang ita la triste tanba saida mak atu mosu mai ne'e, sempre simu. Ne'e sempre simu. Maibé tuir ita-nia hakarak ne'e, ita lakohi buat sira hanesan ne'e atu kona ita. Mas nia kuandu kona, buka jeitu oinsá bele halo hakmatek. Agora ne'e hanesan ne'e, ne'e mas se família ruma mai, se ko'alia, ko'alia, tuur ko'alia. Oi, uluk lae liu. Uluk lae liu. Perigu. Kuandu dehan be buat hanesan ne'e la akontese ne'e, ami be, iha foho mas be moris la hanesan ne'e de'it. 10 tahun ne'e mós be korban sá. Ne'e mak hanesan ne'e. Ne'e buat hotu kurativu ai-moruk, ai-moruk mak to'o nia hakmatek de'it. Iha Timor-Leste, governu apoia idozu no invalidez sira liuhusi pensaun ho objetivu atu fó protesaun sosiál, redús pobreza no garante dignidade moris ba ema sira ne'ebé la iha ona kapasidade atu servisu ka hetan rendimentu. Pensaun ba idozu no invalidez sira mak programa protesaun sosiál governu nian, ne'ebé nia objetivu atu fó apoiu finanseiru báziku ba ema idozu no ema defisiénsia, hodi garante sira bele moris ho dignidade, hamenus pobreza, no proteje ema vulneravel sira ne'ebé la iha ona kapasidade atu servisu. Iha Timor-Leste, ema vulneravel balun lakon nia direitu no seidauk asesa ba pensaun ne'e, tanba problema sira hanesan la iha koñesimentu trata pensaun ne'e, dokumentu sira la iha no prosesu naruk sai hanesan obstákulu boot ida. Hanesan inan-feton Igénia seidauk hetan pensaun invalidez, tanba dokumentu sira la kompletu no família menus koñesimentu oinsá atu trata dokumentu no pensaun referida. Pasti hakarak urus para hetan. Agora ita atu urus ne'e, presiza dokumentus tenke ser iha. Agora dokumentus tenke ser iha, presiza nia mós tenke ser la'o. Para hodi hatama. Eleitorál mak iha. Eleitorál mak iha. Entaun, seluk, dokumentu seluk la iha, maksudnya, La. La. Karena pai sira be ajuda atu lori ba urus ba, sira. Urus sira, sira tarik. Sira mai to'o iha ne'e para husi tuir ne'e, husi tuir dokumentu sira-ne'e atu urus ba. Seidauk, seidauk. Loron troka ba kalan, no kalan nakfilak ba loron foun. Família ida-ne'e nafatin luta ba moris loroloron. Kondisaun moris tia Igénia ho família difisil, maibé nia kaben Carlos dos Santos da Cruz no oan sira sempre iha inan nia sorin, iha kualkér situasaun. Família nia esperansa ba tia Igénia atu rekupera lalais hodi moris ho saudavel. Defisiénsia psikososiál ne'ebé inan-feton ne'e sofre durante tempu naruk nia laran ne'e, halo oan sira sente triste tebes no lakon esperansa ba moris ne'e, no tenke simu nia konsekuénsia barak. Oan sira konta katak antes ne'e oan sira balun obrigadu tenke husik sira-nia estudu hodi tau matan de'it ba nia inan. Triste, assim. Sim, sente triste. Acho que quando. Sim. Sim. Hanesan fulan lotu ko'alia bele. Sim. Agora, ha'u mak eskola, ha'u mak agora SMA kelas 3, alin ne'e foin SMP kelas 1, ho ida mane do ohin dehan amá moras, husik hela amá sei be moras nia sei foin fulan 9 ne'e, mak agora foin tama SD kelas 1. Ami na'in-tolu. Seluk la eskola. Sim. Ami hamutuk na'in-10, na'in-rua fila tiha, agora ami falta na'in-ualu. Sim. Eskola, alin mane eskola tiha sai tiha. Fó hotu hanesan ami han hudi sira-ne'e de'it. Hanesan hola fali foin han, la batar sira-ne'e, iha han batar de'it. Sim, hatoos ko'alia de'it. La iha ami la urus. Sim, sira la, sira la la'o tama sai uma. Ami husu ba autoridade lokál sira, no xefe suku, bele atu trata, ajuda ha'u ho amá nia dokumentu sira. Moras depois kalan la toba uma, iha du'ut laran-laran sira-ne'e de'it. Ho alin foin fulan 9, amá hanesan moras ne'e hanesan manas amá kaer alin soe. Foin fulan 9. Viziñu sira mak haree, ho avó agora sei iha ne'e, mak ami kos lori halai ba avó balu iha leten hodi be fó ba be amá ki'ik balu leten hodi fó susu. Triste, triste, ami triste. Sim. Triste. Satani sira-ne'e. Ki'ikoan, ami mak haree. Mas eskola mós ami la bá tiha hodi haree alin. Hanesan abin mak parte eskola tinan ida, amá sá moras sá di'ak tiha foin sá normál uitoan ona, maibé foin lanjut fali. Ha'u mak sá eskola kalan ida bá, ida la bá. Tanba amá sá moras haree alin troka malu. Oan sira-nia esperansa atu hetan pensaun husi governu hodi bele ajuda sira hatutan moris ne'e. Haree ba realidade tia Eugénia nian, iha sorin seluk autoridade lokál hateten, nia merese hetan apoiu husi governu, maibé tuir kritéria tenke iha dokumentu sira. Nune'e, autoridade rekomenda ba família sira iha interese atu trata dokumentu sira, hafoin autoridade fasilita hodi asesa ba pensaun ne'e. Tanba dala barak mós, komunidade fó sala ba autoridade, parte ami-nian atasan mós fó sala ba ami dehan la fahe informasaun mós lae. Ami fahe informasaun, maibé komunidade mós ami fó informasaun, maibé sira hanoin dehan hanesan buat ida be autoridade ne'e mak atur hotu de'it, maibé dokumentus ne'e laiha ami mós la halo buat ida. Tanba ne'e mak ikus fali, foin daudauk ne'e sira loke tan ba aldeia ida, aldeia ida ema na'in-lima. Entaun ha'u pasa nafatin informasaun. Maibé ida kritéria ida ikus ne'e todan tan uitoan fali. Tanba ne'e kan bele ne'e halai ona ba tenke ser iha RDTL, ho BI. Entaun ne'e piór liután. Laiha, entaun ne'e Estadu hanesan ami, xefe aldeia, delegadu, delegada, xefe suku, ami ne'e lori de'it komunidade sira-nia lian. Hanesan dokumentu sira-ne'e mak laiha, ne'e ami labele halo buat ida. Ami bele hatene hela kondisaun komunidade ninian ne'e, ami bele hatene kle'an katak kondisaun ne'e labele duni, bele merese para hetan duni ajuda, mas agora iha leten ne'ebá ne'e bazeia ba dokumentus ne'e ami mós labele halo buat ida. Ferik dokumentus mak karaska. Tanba nia katuas-oan ne'e, hanesan katuas-oan ne'e mak ladún iha interese atu hanesan hodi urus dokumentus. Agora hanesan dokumentus ne'e kan ne'e ida halai ba igreja ka ne'e ne'e só na'in rasik. Agora autoridade sira só buka dalan de'it. Se agora ida-ne'e mak hanesan ita na'in ladún iha interese ne'e kan ne'e autoridade mós sei labele halo buat ida. Ami hanoin autoridade sempre iha ne'e atu ema ne'ebé mak ne'ebé liu ne'e ami sempre haree fó informasaun. Maibé bazeia ba dokumentus se laiha ne'e ita mós labele halo buat ida. Ya, BI ho RDTL mak laiha. Tanba agora ne'e di'ak ona, agora ne'e di'ak ona, ne'e fila fali ba hanesan komunidade fila fali ba ita-nia vontade de'it. Tanba agora ne'e la hanesan uluk, agora ne'e kan iha funsionáriu na'in-haat iha permanente iha suku. Ne'ebé ne'e sira ida-idak nia bagian. Se karik hanesan eleitorál, ou RDTL, BI ladún hatene dalan ne'e iha ne'ebá sira na'in-haat ne'e ida-idak nia bagian. Ne'ebé ami pasa hotu informasaun sira-ne'e ba sira. Só ke agora hanesan biin ne'e nia moras mentál ne'ebé ita mós ema ne'e nia hanoin kan nia ko'alia orsida hanesan ne'e agora nia katuas-oan ne'e mak tenke ser iha interese para bele la'o ona. Se agora nia katuas-oan mós lakohi la'o, tanba ha'u katuas-oan ne'e alin mane fali. Mas nia mós jarang atu iha ne'e de'it mós nia jarang la'o. Ne'e mak ita atu be, atu asesu fali ba informasaun mós araska uitoan. Ita bele ko'alia iha fatin-fatin sira-ne'e, ita halo enkontru mós. Se ita la partisipa ne'e, ita atu asesu ba informasaun araska. Atu dokumentus iha ona ne'e ne'e, hanesan ha'u xefe aldeia, ha'u prontu atu lori sira ba para rejistu, ba buka dalan, ba ita labele dehan be dehan ba ne'e atu hetan kedas mós naran hodi dokumentus ba tau hela ba, to'o loron ida ita bele asesu ba buat sira-ne'e tanba Timor ne'e kan ema barak kala. Mas se ita la interese, ita la besik ba ne'ebá ne'e araska. Ba ha'u prontu atu hodi sira la'o, yang penting sira iha dokumentus. Oan sira hateten, hetan pensaun husi governu bele sai solusaun ida ba família ne'e hodi hatutan moris. Kazu inan ida-ne'e mak lian ida husi ema barak nia lian ne'ebé autoridade relevante sira seidauk rona. Governu presiza hadi'a sistema lalais, halo prosesu no garante justisa sosiál ba sidadaun hotu. Realidade moruk ne'ebé família ne'e hasoru, hatudu ba ema hotu katak, maske Timor-Leste hetan ona independénsia, maibé realidade povu barak mak sei moris iha terus nia laran, ho realidade ida-ne'e mós ajuda fanu nai-ulun sira atu loke matan hodi haree ba situasaun hirak ne'e. Nune'e bele lori ema hotu hetan direitu no moris ne'ebé dignu iha RDTL ida-ne'e nia okos. Istória moris husi Inan Izenia la'ós istória ida de'it. Iha inan balu mós ne'ebé hasoru situasaun hanesan. Inan sira-ne'e presiza atensaun, presiza apoiu, no presiza asaun loloos. Espera katak reportajen ida-ne'e bele hafalun governu no autoridade kompetente sira, hodi tau matan ba inan sira ne'ebé sofre moras psikososiál, ne'ebé durante tempu naruk seidauk hetan atensaun di'ak, ajuda, apoiu ne'ebé sira presiza. Ekipa kobertura, GMN.